Tá planed ag déú suas. Tá na hair hypanna ag lé agus tá level na mara ag ardú. Tá tarlaithe aimsire ag titim amach ar fud na cruinne. Punca tí céim Celsius buinteach. Tá buad faran tracht a cuioine bharan chuig gilan thoirí cheangail sé céan bhaig. Bhí 3,700 customéid fácathe gan cócht eiléise tar éis na styrime. Tá na factasóirí seo a mbaile clé ag éalú gríomh leithreach bon, maidir le hathrú aeráide. Deir Cinniúna an seo an Éirinn gur féidir le tionchar an athraithe aeráide daonna a bhathú hana fin. Má chuireann tú ordú TG isteachán sin chomá agus termine inis ba tiltte agat ar fud an chósta. Le déanaí, bhí an dara tafad is massa, maidir le haisteochtaí ceappa teasa in an duine san Aontas Eorpach againn. Caithimid an teachta seo a chur amach níos mó, caithimid bheith ag glóirt faoi mar hir agus mar phobal. Is iad talmhaíocht, foinniú agus iompar na hairnealacha is massa ó thaobh aisteochtaí de.